Jihova tse we puotei kevi hau ngukelieko la. A tsiedo Ketholeshü phrüpie se di uko kezalieketuo liro, Mathi thuthe 3 khusokhu 11 mu 12-u. Mathi thuthe 3 khusokhu 11 mu 12-u. A we nie bu thenu kedilieketuo la dzülu pie nie ketsü zo. Derei a sie vorkezhüu we a ki zakuo. A puo phiku pie rei lieshü mo. Puoe Kemesa Ruopfü nu mu mi nunu dzülu pie nieko tsütuo. Puo lieherü puo dzie nu ba, mu puo siu he kemesa puwatuo, sidi puo puo lhako pie telhaki nu kengulietuo. Derei puo sübeko we pie mhetaliekelho mi nunu thewatuo. Tsiedo uko diebo chükeshüu, khuso 12-u, puo lieherü puo dzie nu ba, mu puo siu he kemesa puwatuo, sidi puo puo lhako pie telhaki nu kengulietuo, derei puo sübeko we pie mhetaliekelho mi nunu thewatuo. Niepuu bu japie se di puo die rünyükelie pete mhoshü thienyü. Kemengakecüko vor n va tsüki, no n dzü kezie puorei tsüta zorei, no theja kekra ngukelieko pesi, no süko pete le pie n ngo phituo, no theja ngukelieko pesi, Jisu süko pie n tsü sü zo, phrüshü zocie, le menuo zo di, no süko pete le pie n ngo phituo. No la ki puo kemezhie phitaya me, no n mese chülie lhotaya mo me, no thejako phrüshü ro n nei phi di, teisonhie chülie di Jisu tsetatuo. No theja ngukelieko pesi, Jisu süko pie n tsü sü zo, phrüshü zocie, le menuo zo di, no süko pete le pie n ngo phituo. Mha kesuokecü kezha pete vor rei, Jisu si phre ba n nou meja hiecie, rükapie theja süko no khrülie ho, u Niepuu medo n tsüshü tsü phre zo. No theja ngukelieko phrüshü, Jisu süko pie n tsü sü zo, phrüshü zocie, le menuo zo di, no süko pete le pie n ngo phituo, no süko pete le pie n ngo phituo. Jihova tse, kekhrie kepelemiako, puotei kecha kerüsuoki mengu pie terhü merü, mu Ukepenuopfü kuonuoko ze di rüsuo mhathoko chünyükecü mengu pie terhü merü zo vor. Uko bu tsiedo ha zo shierei, Ukepenuopfü dieko pie keza laliekevi, Jihova dieu rünyüliekevi, puotei hau khalapie se di uko tsüshü. Teisozhako chü kemesa pie uko tsükeshü la, Kepenuopfü pezie. Satan-e kehoukiko khawa, derei Jihovae kiu nu rüsuoki kese pie se di kikru pete tsü lashüte. Indiamia Britishmia dzie nunu rülieketuo tei parkecü ki, ukoe nieko kikemhie di nie thuo nie keselietuo ga idi ketso. Mahatma Gandhi-e pukecü, kiu nu mitu mheta mo, mu themia mhachükecü rüli mo di bakelie geinu Indiamia puo kinyi pesie pie mhachülietuo idi pu. Mu süla puotei kecha tsopfhü nunu lhou zo shierei Indiamia sier di mhachüliekevi puo thuo puo tha puo nu thalie. Kijü ze di kemetsaliekevi tha puo nu thalie. Sie kepelemia kelhou thau nu, uko mia puo puo kecü, we chü morosuokecü kikecü puo ga. Kesürhoe kinyi idi pu. Sürho balieketuo la mha kesimia, daru kesimia, morei kekuo seyakezha u chathakeshüko, we süko sü medzi petsü di lhou bakelie sü geinu uko bu sürho baliekevi chatha huo ngulie. Mu sü Jihova kekuo geinu uko süphrapie u bu puo la lhouliekevi rei tsüshü. Tsiedo keze di kezashünyü thakecü liro, Mathi thuthe 3 khusokhu 1 nunu 12, uko hau pie se di uko lesson chü tha. Mu uko diebo khakeshü, Mathi thuthe 3 khusokhu 12. Puo lieherü puo dzie nu ba, mu puo siu hie kemesa n puwatuo. Sidi puo puo lhako pie telha kinu kengulietuo. Derei puo sübeko we mhetaliekelho mi nunu thewatuo. Johan mia baptaiz chüyakezhau kelhou dze mehoshü liro, puo lhou vor moluokecü, teicie 791 mu 740, Uzia kedi chükecü teiki Isaia kecü siedzekesimia puo penuo vor. Mu Isaia siedzekesi hau tie nunu pukecü, mhapfhe puo sie khoishü, rahia nu Jihova cha keseliecie, kijü kesiako nu uko Kepenuopfü la chadi puo chü kemezhülie. Johan-e Jisu mhodzü vor di puo cha keseketuo BC 740 tsatie nu pupie ketuo die puo vor di Johan Jisu penuokecü mhodzü ki puo penuokelie themia puo. Sü geinu Ukepenuopfü puo mhathoko chükecü ngu. Themia hau lhou sierkecü, puo mhaki puorei kenou do motuo zokecü, michie kelhou pekecü puo gei tuo mokecü, puo kelhou gei ngu. Mu puoe Herod, puo siezeu Philip kimia Herodiapfü liepie puo kimia chükecü la, Johan-e no mha hau chükecü kekrü idi pukeshü la Herod-e puo tepie kedi ki nu shüwa. Mu sünunu Herodiapfüe puo nuopfü bu kediu kepenuo teisozha puo nhie, nashüpie mia pekie, mu sidi Johan tsü chalie. Johan-e puo mhatho kekreikecü dze kekra thu zo mo. Derei uko keze di mehoshünyü bakecü liro, khusokhu 7 nu Sadukiko kekra dzülu pfütuo vorkezhü ngu tse puo uko ki, Nieko prieliepfü seyieko, supuonie nieko bu nupfhü nuyie nie gei phir tuo kezhü nunu talie nu shü ga? Prieliepfü seyie idi Farisiko mu Sadukiko se si. Farisiko mu Sadukiko mhathoko leshü liro, ukoe mia kekreimia chüyakemo, petsü di lhoukecü, rügi di lhoukecü, mu siro mha khapie Ukepenuopfü za nu shükecü. Uko mha kekra petsü di lhou. Derei Jisue uko ki, Nieko sünie mekhru nhü pekrapie keba kemhie zo. Puo mhoe zivi ba, derei puo noue ruoketa, raketa, cieketa, menazhüketa theruko zo. Idi Jisue Farisiko mu Sadukiko se sidi pu. Johan-mia pethakecü, puo themia bu thenu kedilie mu dzülu pfülie. Sidi Ukepenuopfü kita themia kesa chülie morosuokecü. Thenu kedikelie baptism se di mia pethakecü. Uko puo kelhou gei, puo zapuko gei hau ngu. Süla themia kekra thenu kedilie di vorkezhü sü, Farisi mu Sadukiko rei themia krodi chü di puo pfhü vor. Süki puoe uko ki, Nieko prieliepfü seyieko, puoe uko se sita. Thie themia Farisimia mu Sadukimia chüketa sikecü kekra u donu tuota mo kishi idi lepie u nou metsa ba. We uthuo u kelhou dze lepie kemezhü, a krü kepethamia chükecü, puo kehou nu keriemia, puo thepie pfü keriemia, puo krüta chü, isi. A sier di khriesarü nu krüta chü, a mia petha, a kromia kekra teshüpie kehou nu shü, idi le. Themia huomia a rüna tsekeshü, hie krü rüna tsekeshü krütamia isi. Themia huomia hie krü sa za chülie kithe pfüliekeshü sikecü kinyi kengulie. Mu sidi natho pete ze di hiekecümia, a sü sikecü seyiemia idi themia huomia uthuo le pevi di sikecü rei leya mo keshi. Kezhamia chülie mu sidi dietho kemo nu kinyiko pfhü kengulie. Se di u ki kechu chülie, sirei thenu kerü ngulie mo. Kechükenyümia la khakeshü süki rüka, tsava, daru, se morokesuoko khapie tsüyakezhako, süko sü uthuo pfhü kengu pie u raka bu nu shülie. Samernuomia tsükecü meseko, samipfüko bu nguliekecü meseko, ketsa kechiemia nguliekecü meseko, süko sü a rei hau aya ba idi u ya rüdiekecü, sikecü nu lhouketuo hurei nyi mo keshi. Mu hakoha tsokecü, kekrüwatakecü, phoumatakecü, we süko sü silie mo di, Farisiko mu Sadukiko, Johane uko se prieliepfü seyieko idi kiekecü, prielie khunuo puo zo kesuo, puo mhicie kerhu, puo thuo puo krü, puo pekuokeshü, süu zo shierei medu khriwayakezha, sikecü khunuo puo, puo zo suo pie mhapuorei chü di penuo volie suokecü khunuo kesuo puo. Khusokhu 8 nu puoe pukecü, süla thenu kedi kelie siu bu rüchü parliecie. Thenu kedilie mo liro, dzülu pfülie shierei, u krü mha kenyimia chü, u krü krütamia chü, mu mia mhodzü thayakezhamia chü shierei, kezhamia chü shierei, thenu kedilie mo liro, sü Ukepenuopfü ki tatie u ya jütatuo. Mu süla puoe pukecü, thenu kedilie mu sidi süze dzülu pfüliecie isi. Khusokhu 9 nu nguliekecü, siro hie rei Abraham nuo zo, ikecü putuo le hiecie. Kekreilamonyü a nieko ki pushütuo, Ukepenuopfü ketsie hako geinu Abraham nuonuo pelhoushülie vi zo, isi. Themia puo kelhou dze keviko le, puo mhathoko chüpie ketuoko le, puo krü kinyiko, mu puo seyie kinyiko, süko sü le pezha thorta. Mu sidi, hie rei sikecü nunu sierkecümia, hie krü hie tsanuo rei sikecümia, hie pfutsanuo rei sikecümia, idi uthuo u le pevi, uthuo u le kemiatho di tuoketa. Süsüla Ukepenuopfü nei mo chüwa. Ukepenuopfü bu rüsekewa sikecü kelhou nu tuota. Kemezhieliekevi u ki bata zo shierei, we süsü rei rükralie mo batakecü, sikecü nyi tuota mo keshi. Puoe pukecü, no Abraham yiemia zo shierei, thenu kedi kelie siu rüchülie mo liro, n khawatuo, mu ketsieko geinu Abraham nuo rei seyie rei pelhoushütuo, idi puoe pu. Puotsa u bu u chü kerünuolie, Ukepenuopfü kitsatie lieliekeshü chülie mo liro, we kijü hanu ha kelhou sü u rükhra chü di lhouwa, u theguo chü di lhouwa zo shierei, u nie kecütuo, mu sünu u ya jütaketuo puoe die hau pie se di pethashü. Kemiako kemelhakecü nu leko, khaphrewa morosuokecü pushü. Simoro Ukepenuopfü u sa phrü motaliekevi. Ukoe Abraham yiemia chü di lhou sier zo shierei, uko thenu kediliekemo la, süla uko khawalie vikecü süsü rei pie se di uko ki pu. Khusokhu 10 nu nguliekecü. Siro cierei sidurü siboko phinu zhü zo. Süla sibo kehoupuorei puo si kevi vülieyakemoko we pie mi nu shüwatuo. Sidurü siboko phinu zhü zo. Süla puo si kevi vülie moliro, süko we pie mi nu shüwatuo, isi. Puo si kevi vülie kemo sie, we pie mi nu shüwaliekevi puotei peteko nu uko mia puo kecü kelhou gei batakecü hanunu ngulie. Mu süla, a kelhou nu, n kelhou nu, no puo si kevi vülieya mo mo ga? Mia bu tsüliekevi siu vüpie mia tsüya mo mo ga? Kethengu siu vülie ba mo mo ga? Lieliekeshü kelhou nu ba mo mo ga? Uko mia puo kecü uthuo u kelhou nu rie di u pfhü kesa lashükhe. Mu sidi, Kepenuopfü uko la kese pie keba puo mharhüko, puo zhoko, mu puo u kekhrieko, we süko sü rükra lashükhe. Khusokhu 11 nu nguliekecü. A we nie bu thenu kedilieketuo la, dzülu pie nie ketsü zo. Derei a sie vorkezhü we a ki zakuo, a puo phiku pie rei lieshü mo. Puoe Kemesa Ruopfü nu mu mi nunu dzülu pie nieko tsütuo. Johan-e puothuo puo dze pukecü, a sie mia puo vorzhüluo, mu puoe a ki zakuo. Puo Kemesa Ruopfü mu mi nunu nieko baptaiz chüshütuo, dzülu pie nieko tsütuo, idi pushü. Mu süla, we Ukepenuopfü Jisu u pfhü kevor, puo phrapie kezhü Kemesa Ruopfüu pie se di puo pfhe kebako tsütuo kecü, puo pele kebako tsütuo kecü, phrapie kezhü hauha we ngulie zo shierei, süu ki puotou chü di lhou ba morosuokecü ngulie. Khusokhu 12 nu pushükecü, puo lieherü puo dzie nu ba, mu puo siu he kemesa n puwatuo. Sidi puo puo lhako pie telhaki nu kengulietuo, derei sü beko we pie mhetaliekelho mi nunu thewatuo. Kepenuopfü vorkecü ki, puo sie he kemesa n puwatuo. Lieherü puo dzie nu tuokecüu pie, puo sieko he kemesa n puwatuo. Lieciyakezhamia, telha rekelie ki, puo lieherü pie puo sie he. Mu sidi puo sülu kemesiko pete balie. Sübeko medzakecü la süko süta chazou pata. Mu sidi sükoe khakewa chütayakezha uko nguya. Ketholeshü pukecü, Jisu vor liro, puo lieherü seketuo pie se di, puo sie he kemesawatuo. Hanu ha Johan-e pukecü, thiesie u kelhou nu, we u mhathoko tseiwa di, Jihova puo themiako se di puo kerüli nu balieketuo teiu nu, sübeko pie mhetaliekelho mi nu thewatuo, idi pu. Mu süla kechachie kemezhie bataketuo, mhetayakemo miu nu, sünu sü batalieketuo, bataketuo sü pie se di pushü. Puo sie he kemesawa, sidi puo puo lhako pie telha kinu kengulie. Ukepenuopfü süthoko pie puo lha kinu kengulietaketuo, süko bu kerüli nu puo ze kerüli nu bataketuo puoe pushü. Thie kepelemia kelhou nu, uko haita ro we kikemhie di tsolieta ikecü rei leya mo keshi. Luk 19 khusokhu 8 mu 9 nu, puo nunu 10 ketso uko phrüshü ro ngulietuo. Derei 8 mu 9, uko keze di hau meho lashünyü ba. Sitse Zakia siethalie di Niepuu ki, Hare Niepuu, a a vie ketoupuo khapie mha kejüko tsüwatuo. Tsiu a huomia se kedalieta mha liro, a süde die khalashüwatuo. Ketholeshü nu meho vokecü, Jisue kenyimia puo mha ketsokecü dze nu rei puo hau pupie puo pethashü. Vo di n vie ketuoko yo ze pie kejümia tsüwaliecie, isi. Siliro teigei n ya nyilietuo idi pu. Jisu rei hanu ha pushükecü, Zakiae nu puo khezanuo khrüyakezhamia puo, mu khezanuo khrüyakezhako puo bu pielie nu shükecü mho, puoe chatayakezha, süla phoumatayakezha, teijü di meda di pie puo thuo puo vie chüwayakezha, süsikecü nyitayakezha la. Süla kephouma krawaya. Zakia rei kephouma kekra kra setuo. Kerie tsatie meho ker liro, puoe Jisu vorkecü ngu sikecü ki, puo ngushünyü thorta, mu süla puoe tarie vo di, khravü bo puo gei sie. Puo sünu Jisu pfhe keba ki Jisu vor di puo kilie. Puo kinu le puo ze hie, mu puoe siethalie di, Niepuu, a vie ketoupuo pie mha kejüko tsüwatuo, isi. Khusokhu 9 nu Jisue pukecü, sitse Jisu puo ki, thie kelakelie ki hanu vorte, isi. Themia u kelhou nunu, we u nou khapie se di Ukepenuopfü tsükeshü. A kekrüwate, a hau chü la sa lhote, a haiwatuo. U kelhou geinu, we phrakelie sü ba mo liro, kecürü zo. U tie pie phralie, u melou nu, u tho chü di chü lelie, mu sidi ketho nunu sü chülie liro, sü geinu Jihova thechü u ki vortuo. Mu lelie kerütho sü, thie themia huomia kekrü di lhoutuota shierei, teijü cürü di mha kesuoko pie se di u kechu chü se bata shierei, uko rürei la Ukepenuopfü ki vor morosuo ba. Mu sidi puo bu kelakelie ki hanu vorte we, uko mia puo kecü se si morosuo. Olympic nu rüzhüyakezhamia gold medal ngulieketuo la, puo sü merü di rüzhüya. Khristamia chükecü, teigei kedi nu u ya kenyimia chüketuo la, uko Khristamia chü di, u kethe kere se di lhou ba. Mu we puoca puo za nunu lhouwatuo liro, süsie mia si medzi zhükecü we kepra kemevi tsatalie vi. Ketholeshü u ki pukecü, ta kehouyakezhamia, Ta tuo shierei puo thezho meji moliro, süsie puo mhatho nunu puo bu tsoliekemo chütalie vi. Puoe rielie zo shierei, puo therie cie pata, thezho cie pata, chünu keshü, meji nu keshü, sünu tuolie mota liro, puo riekelie la di zakhraue puo vie motalie vi. Uko thie Khristamia chü di lhoukeba, Ukepenuopfü meji morokesuo zo kekra khapie uko peleshü. Mu sükoe chülie re motokecü, sikecü zo kro puo. Ketholeshü Johan mia baptaiz kezhaue lhou vorkecü, puo ketholeshü zhou chüshüketuo la, thezho-u pie se di Jisu bu petha di lhoulaketuo, chüpie kie la di lhoulashü morosuokecü, sikecü thezho pie se di khashücie. Mu süla nu thie uko Jisu geinu ngukelie, we kikemhie di Ukepenuopfü medoko chülie zhü shi. Morei puo kekhrie nu we kiketso lhoutuo shi. Uko süsü le di lhou morosuo. Puotei kere puo nu lhouzhü, mu thezho kro puo, sorkari seyakezhamia thezho kro puo khapie uko tsüpie ba. Kemesa zo, kepekrokecü zo, meji morokesuo, sikecü thezho kro puo khapie uko peleshü. Uko hako meji morei vi idi lelie suo. A Jisu pele ba, puo a yalietuo, ikecü nunu, sünunu uko thezho keviko khawa di, u kele nu tatalie kenjü kecü sikecü kro puo ba. Mu süla nunu themia kekra gei bata zo shierei, uko peteko Ukepenuopfü za nunu vi, sürho, rhei pecha, mu sidi Jisu vor kemesamiako zeliekecü puotei sü tsolie kemo ki, tuo kiko. Morei u kelhou rüve hau tsilie di, we puo ki voketuo teiko tsolie kemo chie. Uko kehoupuorei Ukepenuopfü za nunu vikecüko chü di lhou balie khe. Kepenuopfü bu japie se di peteko tsüshülie. A uko pete za nunu kecha puo chüshütuo. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Tei mu kijü, tsiu sünu ketuo peteko chükeshü, kekhrietho Puo Jihova. N nuo Jisu la n pezie, n kekhrieko la n pezie. No puo mare thor zokecü n nuopfüliu khapie hieko tsü di hieko bu puo geinu hieko siedze nyikelie la n pezie we. A Niepuu Jisu, no Puo Jihova die se pete chü di, kijü hanu kemezhie kemengashü, tsopfhü mezhie peteko pfhüshü, hieko pfhükecü meseko, no hieko sünu pfhülie. N kekhrieko ngukemezhieko la n pezie. Kemesa Ruopfü ketsepie hieko ki shü di, süu bu teisonhie teizi metsi, hieko kepfhe chü, hieko rüguo, hieko chatha tuoyakezhako la n pezie. Thie kijü hau sie ki, themia kemezhiekecü donu zo shierei, no hie seyie khriekeba, thapie hieko pekiekeshüko la n pezie we. A Puo, n ketsi keviko bu thie hieko geinu rüdi rülita hiecie. Hieko bu n zhoko nunu rüdita hiecie. Mu hieko siedzeu, hieko bu sünunu tsopfhü lata hiecie. hieko siedze khapie hieko tsükeshü, hieko bu sünu hieya kenyimia chü phrelieketuo la, no kekuo rei khapie peteko tsücie. Thie teiso ha rei, kepelemia kekra khutuo zere pfü di n ki cha mu mehi melo batuo. No uko kecha rei rünyülie, mu sidi theja khapie kemezhie kezhü peteko tsü. Kijü hau chükeshü rho lashü, mu sidi seyie peteko bu rürei la n ki vorliecie. Kekhrie Niepuu, no moliro hieko kata tei mu no hieko süphrapie n kekuo nu shülie, n ketsi keviu bu hieko geinu tuo mu zie laliecie. N theja khapie n peleyakezha peteko tsücie. N kekhrie nunu no hieko se kevor kemhie, hieko bu n kekhrie nu tuo si tuoliekevi theja khapie pete tsünu di, Jisu hieko peteko rhalieketa za nu Puo Jihova ki chashüwe. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe.